Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah i June thla a donghnak zarh lunglawm tein amah thangṭhat khawhnak caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min sunglawi chin ko seh. Biakinn chungah mi tlawmte a rami hna le lamhlat lamnai HTBC page a rak zoh i Thawngṭha bia ai hrawm i Pathian a thangṭhatmi fanu fapa nan cung cio a than Bawipa thluachuah tlung ko seh. Tuni hi HTBC kan senior pastor Siakian nih staff dihlak tein caan nan kan hmanpi lai a ti i kan i lawm ngaingai. Olive ah voikhat kan hmang, HBC ah kan hmang, IBC ah kan hmang i cu lio ah COVID third wave nih a van kan tlak tikah Keimah lawng ka rak rat tikah hin ka lung zong ai nuam hrim lo sihmanhsehlaw nikhua caan nih a kan ngaih caah lunglawm tein biakinn Pathian nih thluachuah an pekmi hna hi vial caan kan hman khawh i sunglawi tuk tiah ka ruah i Pathian min ka thangṭhat. Ṭuanvo neitu hruaitu pastor thawk in upa member vialte nan cungah ka lung ai lawm ti kha hmasatnak ah chim ka duhmi si. Tuzing caan ah kan tlangtar a simi Filipi dal li caang 12 caang 13 te kha ka rel lai. Cu dih hnu ah cun Gideon dal sarih chungah khan ka van rel ṭhan te lai. Biaceihtu dal sarih chungah khan ka rak rel ṭhan te lai. Herhbau in Um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Pahnihnak ah rel ka rak duh ṭhanmi cu biaceihtu dal sarihnak caang kulnak te khan ka van rel lai i biaceihtu dal sarih caang kulnak in cun phu thum hna nih khan muko kha an tum i thawl kha an khuai hna. An kehlei kut in meifar kha an i put i an orhlei kut in tum awk muko kha an i put. Cun Bawipa ca le Gideon caah vainam pakhat tiah an au. Cun riahhmun a velchum khan an umnak hmun cio ah an kir i ralkap vialte cu an le. Thluachuah pek cangmi Cathiang a thar in Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh. Tuzing caan ah nan tlangtar te kha ṭhawnnak petu Khrih thawng in ti kha i ruah hna usih law ti hi ka duh i hi cakuat a ṭial lio ah hin Paul hi harnak chung thonginn chung i a um lio ah a kuatmi hna a si. Tulio kan sining he tahchunh tikah thong ah kan tla, harnak tampi kan tong. Nizan zong kha chun 11 in zanlei paruk pasarih tiang thonginn ah kan ka um i kan naule hna an temtuarnak an dirhmun hmuh tikah hin ngaih a chia hringhran. Cucu Paul a dirhmun he tulio kan dirhmun hi tahchunh tikah nan tlangtar nih hin a van khen ngai tiah ka ruah i Paul nih a nunnak chungah cu thonginn chung a umnak ah cun lawmhnak in a khahnak te kha a rak chim i cucu hi a tlang chung zongah hin pahra in pakul tiangah hin lawmhnak laksawng tiah a rak timi te kha kan rak hmuh i cucu Pathian he an i pehtlaihnak thawngin ai lawmhnak te kha Paul nih a rak langhtermi a si ti kha kan hmuh khawhmi a rak si. Paul hi Pathian mihman a si i a hlan a sining kan zoh tikah cun Pathian ralchanh in rian a rak ṭuantu a rak si. Khrihfa hna thattu, hremtu, dotu, tuanbia dawh lo taktak a rak ṭial na tein Pathian nih thluachuah a pek ṭhan tikah Damascus hauka ah Khrih he an i ton tikah cun tuanbia dawh tuk a ṭialtu Khrih sal ṭha Paul ah ai chuah ṭhanmi pasal a si ti kha hika hin van chim ka duhmi a rak si i cu a nun te cu ka zoh tikah hin Pathian a duhnak le a dawtnak, a bochannak a nun in a langhter i kan Baibal Cathiang chungah hin mithi thawhter khotu Paul a rak si ve. Cucu Pathian nih khuaruahhar in a rak hmannak a rak si. Mithi thawhter kha Pathian nih amah cung zongah thlaw a rak chuah i tlam a rak tlinter ve mi pa a sinak te kha bochan tlak a sinak kan rak hmuh khawhmi te a rak si. Cucaah cun herhbau in um a fiang, a hlei a hluat in neih zong a fiang. Khuazeika hmanh ah zeitik caan poah ah a paw a khim zongah a paw a ṭam zongah tam tuk a ngaih ah tlawm tuk a ngaih ah lungsi hnangam te um kha ka thiam cang ee a ti i hihi Khrih nih a pekmi ṭhawnnak thawngin a fianmi a rak si. Laimi hi Chinmi hi sifah cu kan thiam, sifah cu kan tuar khawh na tein rum a tuar kho lomi, naih a tuar kho lomi kan rak si. Cucu a poi ngai ka ti tawn. Anih cu zeitluk tam a neih zongah Khrih thawng in a si ti kha fiang tein a hngalh i fiang tein a theihmi pa a rak sinak ti hi van langhter ka duhmi te a rak si. Cucaah cun Laimi kan dirhmun zongah Khrih thawngin zeikip hi Bawipa nih tuar khawhnak a kan pekmi a si ti kha hngal bu in nun kan hman ding hi a biapi tukmi te a rak si. Le a hmunhma sining le khuacaan nih a nun a thleng ti lo. Laimi piangtharmi tampi hi kan nun a thleng lengmang. Kan pa tleicia Reverend David Van Bik Bible thiang a kan lehpiaktu nih a rak chimmi cu dah si tiah cun Laimi mi piangthar hna hi a ti kan nupi le hmanh nih micheu piangthar cu an kan rem ti lo, an kan ṭih a ti. Cucu Khrihfa kan sinak kan lamtluan ka zoh ve tawn tikah hin aw ziah kan pa nih a rak chimmi hi a tik ko lo maw ti hi ka ruat tawn i Korea hin sianginn ka rak kai i kum khat ka um ah Laimi hawikomhnak ah pastor rak kan ṭuan piak law an ti. Cuticun ka rak ṭuan i cu lio ah cun Reverend Peter Peng Thang hi cawnpiaktu ah kan rak sawm i a chimmi te ka philh kho lo tuchun caan tiang. Pathian nih a ka hman i nau ngei kho lo in kum li, kum nga, kum kua, kum hra ummi hna hi thla ka campiak hna i fanu fapa an pom cawi. Pathian tu rak lawmh ding kha ka rianṭuan hawi hna zeirel lonak ah ka hman, keimah tu kha hmai ah kai chia ti. Cu tikah Pathian ai lawm lo, cucu a ka chuh ti tu ah hin thla ka cam zongah nau an nei kho ti lo ee a ti. Cucu a biapi taktak. Paul a nunnak chung zong a zoh tikah hin Pathian nih thluachuah a pek deuhdeuh tikah zei bantuk dirhmun a dir zongah ṭhawnnak petu Khrih kha hmai ah a chiah pengmi pa a rak sinak te hi duh a nung tukmi te cu a rak si. Cucu duh a nun tuknak te cu a rak si. Hi kannih nun zong ah hin Paul a nunnak te hi kan nunnak chungah hmai ah Jesuh Khrih tu kha chiah peng hi a biapi tukmi te a rak si. Thonghnih kum 12 in kum 16 tiang Korea ah ka um i sianginn pahnih ah ka kai i Korea Christian University ah hin M.Th ka kai i Trinity College and Seminary ah hin doctorate ka kai i cuticun khuarcuak M.Th ka dih hnu ah thasit ṭial pah in ka peh i an nun in dawh Pathian hi an lawmhter tuk cu. Cucu khuaruahhar a si. Cucu a biapi taktakmi zong a rak si. Paul nun he ka tahchunh hna i mu. Kai pumhnak i Khrihfa upa pa hi nithum ni paoh hi cu zan khuadei thlacam loin a siarem lo. Zarhkhat ah mu rian a ṭuan pah bu in. Tlang cungah hin kan kai i thla a cammi hi suimilam pathum chungah hin lawmhnak chim hi a dih lo. Zeidah chim hnga ka ti. Hika kanmah thlacamnak tlang bantuk khin a changchang te khin si a kam te hin ka cam tawn a aw hi din tein ka theih. Bawipa na ka nunter cah kai lawm, na ka damter cah kai lawm, nupi ṭha na ka pek, fale na ka pek, rianṭuan khawhnak na ka pek, company na ka pek, motor na ka pek, inn na ka pek, ei khawhnak na ka pek, hmuh khawhnak na ka pek, hnatheih khawhnak na ka pek, zunte zunpi kal khawhnak na ka pek, kai lawm tuk a ti ka ti ko cu. Suimilam pathum chung dawh lawmhnak bia a chim cu. Tuak hmanh usih tuchun caan ah mu. A thluachuah kan hmuhmi hi Pathian nih a kan zaangfah i kan phu kan tawk loin a tam liangluang cio dawkaw. Ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah tiah hla kan sak. A mirang in ṭha chinchin count your blessing, name them one by one a ti i mu. Ka chim tawn, na inn cung cih khin a hre in, a kenci in, a siling in, ṭial hmanh cak pakhat nih a tlum men lai lo dakaw. Cu tluk in cun Pathian nih a kan dawtnak kha an nunnak chungah an langhter tikah cun Paul nun an nun hin a lang. An rum deuh, an i tangdor deuh, an piangthar deuh, Pathian hmai an kawl deuh, sifak ngakṭah nuhmei zawn an ruat deuh. Cu nih cun Bawipa a lawmhter. Pathian nih tam chin in thlaw a chuah hna. Cucu an nun in tampi ka cawn i Laimi cu biakinn kan neih rih lo caah Hindu Presbyterian chat te hin kan i pum i an pastor pa nih a timi cu hi dah si tiah cun HTBC mino cawnpiaknak zong lok lung ah ka chim. Pathian an dawtnak hna hi kannih Korea Khrihfa cu zakhat ah 80% nih hin nikhat ah cheuhra cheukhat te kan pek cu ti cu. Kha nulepa ulenau online ka um ummi vialte kan ṭuan hawi vialte ruat hmanh usih mu. Pathian caah hin cu cheuhra cheukhat cu zeitindah an pek hnga ti ka khuaruah har ve. Zeidah a si? Ka thei lo, ka fiang lo ka ti ka hal ṭhan i. Nikhat ah suimilam 24 a um i suimilam 24 hi cheuhra cheukhat cu suimilam 2 le minute 24 chung hi kan umnak hmun cio in zung a kaimi nih Bible an rak rel, hla an rak sa, thla an rak cam, Pathian an thangṭhat. Motor a mawngh pah zong in Bawipa an rak thangṭhat tuk aw tiah ka ti. Ka khuaruahhar tuk cu nun cu mu. Laimi nih kan neih khawh lomi rak si cu. Lo thlawh pah te hna khin Bawipa he pehtlaih khawh si ti cucu kai fiang lo tukmi a rak si ve. Kan tuah bal lo tukmi mu. Nulepa hna tuchun caan ah hin zarhpini nikhat te lawng hi part time in Pathian rak thangṭhat khi Bawipa ai lawmmi si lo ee a ti. Ni chiar te hi full time in Bawipa caah a nung ding kan si lawnglawng ah ṭhawnnak petu Khrih kha kan nun ah a lang lai ee ti hi tuzing caan ah hin van chim van langhter ka duhmi a rak si. Cacun Korin cakuat pakhatnak dal 11 caang khat te kha rel law Paul nih a timi cu zei kan ti lai a biachim i ka uar tuk. Keimah Paul nih Khrih nawl ka cawn bantukin ka nawl i cawn ve u ti bak ko cu. Kannih cu kan chimmi le kan tuahmi le kan dirhmun kha ai dang lengmang mi te nunnak sining chungah tuzing caan ah hin Paul nunnak in ṭhawnnak a hmuhmi Khrih thawng in zei paoh te a tei khawhnak te kha van chim ka duh i Paul nun in cu nun cu a langmi a rak si. Pathian thawngin a si ti hi a fian dih cikcek kan ti ko lai mu. Cucu a biapi tukmi te a rak si. Pathian kha a nunnak ah hmaisa bik peng ah a chiah peng. Cucu a biapi tuk. Kannih cu kanmah kha hmai kan sa lengmang tawn. Kanmah kha Pathian tu hnuah kan chiah lengmang tawn. Cucu a poi tukmi a rak si ti khi tuchun ah hin van chim van langhter ka duhmi te a rak si. Biakam Thar cauk hna hi amah pawl rak um lo sehlaw rel ding hmanh kan nei hnga lo ti tluk khi a rak si hnga mu. Le cucu zia Khrih hnuzulh le sining cu a zei kan ti lai Paul nih a cawn ve, kannih zong nih kan cawn ve ding a si ko kan ti tikah hin evangelist cheukhat le unau ṭuanhawi cheukhat nih cun an duh lem lo ngai, an duh lo ngai mu. Kannih cu zumhnak thawngin khamhnak a comi kan si ti kha an i tlaih tikah cucu khatlei in cun a va hmaan men lai. Sihmanhsehlaw Johan cakuat pakhatnak dal 5 caang 3 kha rel hmanh. Zeicahtiah Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zulh tinak a si ko ti cu mu. Cun a nawlbia cu kan caah a har tuk lo ti ko cu. A har tuk lo ti ko cu mu. Cucu tuzing ah hin dawtmi nulepa unau hna, Paul nun in Pathian lianhngan sunparnak a langhnak cu tampi a chim lo, tampi zong a rel lo. Thong a tlak lio ah Filipi khuami hna nih an tuah khawh lomi tete a um ko. An tuah khawh tikah ai lawmhnak le an tuah khawh lonak zongah a ngaihthiamnak hna kha a lang dih cu hika hin mu duh a nun tuknak cu ti. Tanghra ka rak awn i kum hnihnak ka kai lio ah hin sianginn saupi ai khar i Mizoram ah khin blanket tete khi ka rak i lak ve i Suili ah khin ka va zuar ve tawn i Aizawl hrawng khi ka va phan i Aizawl khin Thingsai lei tlun kan i thawh ah khin Mizo evangelist pa kan sinah cun a cuang ve i tuchun caan tiang hi ka philh lo. Ho thla cam lai in ti keimah thla ka cam lai ti a dir i Laiholh in ka chim ko lai mu. Khi Bawipa kan mawṭaw hi tluang tein kan i thawh cang lai i Aizawl in Thingsai hi phan u sih law ti cu. Sihmanhsehlaw Bawipa seh thilri ci caah a rawk kho i accident kan tong kho i Accident kan ton sual ahcun a piangtharmi vialte hi kan thihter dih law piangthar lo pawl hi nunter hna ti cu. Tuchun chan tiang hi kha bia kan thlam ah cuang peng ka khuasik sai sem a chuak mu. Cutluk in cun dawh Pathian dawtnak maw siaherhnak zawnruahnak an rak ngeih khawh cu. Thla a cam zong ah dawh kannih cu pastor te hi khi khual kan tlawn lai ah thlacam nan kan thiah tawn i kan motor tluang tein kan kalter law a driver le a seh thilri thluachuah pe ko ti tiang lawng kan cam cu. Anih cu accident kho kan thi kho kan thi ahcun piangthar lomi cu an thi ahcun hell ram an kal lai caah Bawipa nunter rih hna ti cu. Cu tiang in cun siaherhnak an rak ngei caah an dirhmun ah an i totelh bak cu mu tuchun caan ah hin ti. An ram ah zeikip te kan va pek hna. An tangka cu nau a pawi kan ti ko lai cu mu. Sathaw bik, thil ṭha bik mi ramkip in kan va pek hna. Anmah nih kawl len hau lo in mu. Cucu Pathian nih a dawtnak hna. Pathian an i bochannak a si ko rua tiah ka ruah i cu pa nun ka hmuh in aw Paul nun he a vai lo dah ti khi ka nun ah hin mitthlam ah hin a cuang. Cun a pahnihnak i ka relmi Baibal thiang chung kha zoh usih law biaceihtu dal ruk le dal sarih hi Gideon nunnak chungah a langmi kan hmuhmi a rak si. Gideon hi Pathian nih a auh lio ah hin mitsur nennak khur ah ai thup bak cu. Zeicah? Mi santlai lo ka si. Manasseh hrin ah ngakchia bik, derthawm bik, santlai lo ka si caah a ti. Mitsur nennak khur ah ai thupmi pa a rak si. Amalek mi hna le nichuahlei mi vialte hna cu nel ah cun maw Midian mi hna an um tikah an tam tuk ah hin khabok zat an um ee a ti Baibal thiang nih maw. Cu tikah cu ral tu dingin Pathian nih auh tikah cun a ṭih tuk hna caah ai thuhnak kha a rak si. Sihmanhsehlaw Pathian nih timi cu Gideon nangmah hmang in Pathian le ngan sunparnak a lang lai ee tiah a rak ti i Tuhin caan ah hin dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna nang le kei zong Pathian nih hin kan tlin lo bu, kan thiam lo bu, kan chambau bu, kan fim lo bu, kan thiam lo bu le kan derthawm bu in Pathian nih a kan auh ti philh lo ding a rak si. Cucaah Pathian dawtnak a rak sinak kha kan philh lo a rak biapi tuk. Minung sinak in amah nak a fimmi tampi an um ko natein a rak auhnak te kha a chan te kha kan philh lo a hau. Tuchun caan ah pastor rianṭuan hawi hna, Khrihfa upa hna, nubu upa hna, pabu upa hna, mino upa hna, si upa hna le member hna kan chamhbau bu kan santlaih lo a kan thei ko na tiin a fa a kan cantertu hi Bawipa a rak si. Jesuh Khrih a rak si. Cucu a biapi tukmi te a rak si. Gideon nangmah nun hmang in Pathian sunparnak a lang lai ti bantukin nangmah le keimah nun hmang in Pathian sunparnak lang a duhter a rak duhtu Pathian a rak si. Gideon hi mi khuaruahhar zong a sinak cu Pathian sinah na ka umpi taktak le taktak lo hmuhsaknak ka pe a ti ve bak ko mu. Biaceihtu dalruk 37 kha van rel hmanh u. Zeitindah ti tiah cun tuzan inn hmai phuhri lakah tuhmul ka chiah lai i tuhmul laklawng ah dap um sehlaw inn tual hi ro dih seh ti kha si ko. Cucu Pathian na ka umpi le umpi lo rak langhter ti kha si. Inn hmai cu a ro dih i tuhmul cu dap in a ciar dih cikcek i a thaizing a sur i khengpi khat a sur ee ti kha kan hmuhmi a rak si. Gideon zong khuaruahhar si mi cu ai lung si rih lo a ti ṭhanmi cu zeitindah a ti ṭhan? Biaceihtu paruk 39 kha rel hmanh law a nawl ṭhan ka cungah na thin hunnak kaiter sawh hlah a ti ṭhan i tuzan cu tuhmul lawnglawng hi ro seh law vawlei hi dap in ciah dih seh a ti ṭhan ko. Thaizing cu a hong tho tikah tuhmul lawnglawng cu a ro dih i inn hmai ciar dih cikcek kha a hmuh ṭhan tikah Pathian umpinak kha fiang tein a theih. Laimi he kan i dang ngai ko rua tiah ka ruah i Pathian umpinak voi hnih tiang a fiang a theih hnuah a nung Pathian hnuzulh kha lunglawm tein ai tim, ai thawh cu a biapi tukmi si. Khrihfabu le chungkhar Pathian fa kan si kan ti na tein kan buai lengmang nak hi Pathian umpinak taktak thei huaha loin a rianṭuantu kan rak tam tuk tawn. Cucu kan buainak a rak si ti hi kei cu tuzing caan ah hin chim ka duhmi a rak si. Pathian zulh ding ai timh tikah Pathian kha dengteo tein na ka umpi maw umpi lo tiah a nunnak chungah a umpinak a theih hnu ahcun lunglawm tein dawh Pathian a zulh cang cu kar a hlan cang cu cucu a biapi tukmi a rak si. Cucaah cun ka ti tawnmi cu ka ṭuan hawi hna sinah ka timi cu ka timi hna cu Pathian rian ṭha tein nan ṭuan ko si ahcun nan phaisa bawm zong hi a puar peng ko lai ee ka ti tawn hna. Sipakian le siamah sung zong hi an si ve men ko lai ti. Zeicaah Bawipa Pathian thawng in dawh zeizong te neitu kan rak si cu. Cucaah biapi taktakmi a rak si. Korea ka hawipa zong nih a ka timi cu Pathian cu pek zongah zuam hmanh na tei lai lo, an tei peng lai ti. Cucu a rak hmaan tuk. Tei khawh ding a rak si lo Pathian cu. Na nunnak dihlak in amah ṭhawnnak he kar na hlan ahcun Bawipa nih an ṭanpi peng lai, an dirpi peng lai, lawmhnak an pek peng lai. Gideon cu Pathian bia fiang tein a theih bakin a inn chungah kir, a innchungkhar ah kir, a pa siasal a hrawhpiak hmasa bik. Biaceihtu dalruk cang 20 le cang nga cang ruk kha van rel hmanh law. Na pa ta a simi Baal biakṭheng kha chim dih tuah tiah Pathian nih a ti i a hrawh piak dih cikcek ko. Cucu khuaruahhar a si. Zumtu kan si ah hin kanmah lawng in a za lo cu kan chungkhar dihlak ah Bawipa lianngan sunparnak a langh hi rak biapi tuk mi te a rak si. A biapi tuk. Innchungkhar ah cu a pa Baal pathian vialte a hrawh dih cikcek mi te hi Pathian zeitluk in dah a vai i lawmh hnga ti hi ka ruat tawn hi bia ka rel ah hin. Cucaah cun kan nunnak chungah hin ruah ṭhan dingmi cu Pathian rian kan ṭuannak ah hin kaa lawng chim hi tuchan ah a rak biapi hrimhrim lo. Kan nun in langhter caan a rak si. Paul nih Gideon nih a nun in a langhter bantukin a nun in langhter caan a rak si. India bidi ka rak cawn lio ah hin khar caan ah hin mat April hrawng hin cun kan khar cang i lin tuk i Delhi ah khin Lai Fellowship um i cu ahcun pastor pakhat an rak sawm i a rak kan chimhmi te cu tutiang ka philh lo. Pulpit cungin pastor pa kha a piang thar tuk i an nu nih tangin thaizing cun pulpit ah kan i ṭhial lai tiah ti an ti cu. Hi kan pulpit lawng hi dawh Pathian biakinn ah kan ruah cu cucu a rak poi tuknak a rak si ve. A pa siasal a hrawh dih hnuah cawtum in Pathian sinah raithawinak a tuah ti kha kan rak hmuh i Pathian biakṭheng kha a serpiak, raithawinak a tuah. Pathian zeitluk in dah a vai lawmh hnga? Pathian zeitluk in thla a cungah a mithmai a va tlanter hnga hei tuak cio hmanh u law. Cucu kan nunnak chung zongah a biapi tukmi te a rak si. Caan tampi ahcun chungkhar nih Pathian sinah lawmhnak thlacamnak kan tuah caan zong khi phorhlawtnak caan hna a si hnga maw ti khi ka ruah caan tampi um. Nikhat cu cawnpiaknak ka kalnak ah chungkhar thlacamnak an tuah i pastor te le upa dihlak kha an khua ning nawn khan a kan auh i cu ahcun voksa, arsa, cawsa, ngasa, sa hmanh kha ka rel khawhmi phun thum phun li si a kan khunh. A timi cu meh kan nei lo le khim tein kan ei piak ko ne ti cu hei tuak hmanh u. Voi hnih tiang a hong nolh i ka u meh na neih tikah rak au ṭhan te mu ka ti i a hmai sen ṭhan cun mu kha Laimi cu meh pakhat tein ei khomi kan si ko cu. Ka chim duhmi cu Gideon nih caw a thah i Pathian sinah raithawinak a tuah i sadang ai tel ti kha a um lo. Pathian nih kha a sah khan si lo, a thinlung tu kha dawh rak cohlanmi rak si cu. Dawtmi nu le pa u le nau hna. Pathian sinah raithawinak kan tuah tikah hin kan thinlung taktak in Bawipa kan sawm maw ti kha dawh rak biapi deuhmi rak si cu. Lenglang men i meh ah Jesuh Khrih a buai lo, Pathian a buai lo ti a lang i cu ruangah cun Rom 12 pakhat zongah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin nan i pek awk si tiah a kan ti. Tuchun caan ah hin a nung pekchanhmi raithawinak bantukin kan nun hi pekchanh hi Pa Pathian nih rak kan duhmi a si ti kha van chim ka duh i Gideon cu Midian ral doh dingin Pathian nih khatiang a tuah hnu ah minung thong 30 le 2000 a timhtuah piak i number pasarih pathum ah khan kan van hmuh cang lai. Pathian nih a ti ṭhanmi cu a thin a phangmi le a tha a thermi cu inn ah kir hna seh ti ṭhan ko. Cucu khuaruahhar si maw? Kha bokzat a tam in tam tukmi ral doh ding ah khan minung thong 30 le 2000 kha a tha a thermi le a ṭihmi cu kir hna seh ti si ko. Gideon nih a va chimh hna tikah minung 20,000 le 2000 an kir diam ko. Thong hra lawng an tang cang ti. Gideon cu Pathian nih a chawnh ṭhan i an tam tuk ri a ti ṭhan ko. Mu. Kha bokzat a tam tukmi ral do dingah an tam tuk rih a ti ṭhan tikah Gideon a holh ve ti lo ka zawn ah hin mu. Kha a ti ṭhanmi cu Gideon tlang cung khan rili lei ah zuanpi hna law tivapi ah zuanpi hna law uico tidin bantuk tein ti a dingmi lawnglawng kut in a liakmi lawnglawng na thim ṭhan hna lai ti si ko. Kha an ti cu hal tuk i cheukhat cu an bawh hnawh cheukhat cu tikhan an din i kha pawl vialte kha cu na kalpi hna lai lo. Thianghlim tein uico tidin bantuk tein a liakmi lawng na kalpi hna lai tiah a ti. Minung 300 lawng nih cuticun an din cang ai. Minung 9700 kha cu kir ṭhan ding kha an rak si, an kir ṭhan. Tuak hmanh usih, minung sinak in cun mu Pathian bia sining hi rak theih khawh hi rak har taktak. Biaceihtu pasarih 22 ah ralkap 300 nih cun muko an i lak an tum tikah Midian mi hna, Amalek mi hna le nichuahlei ralkap vialte a tam tukmi khabok zat these zat cu anmah le anmah vainam in an i tu ciammam i an saam dih an i that dih ti kha kan Baibal Thiang chungah a voi hnihnak rak relmi ah khan kan hmuhmi a rak si. Nu le pa hna, u le nau hna, tuchun caan ah hin ruat hmanh hna usih. A tam in a tam tukmi ralkap do ding ah Pathian nih minung 300 te an nunnak chungin ai biatakmi hna le Pathian a bochanmi hna sining chungin Pathian ṭhawnnak a hung langhnak ti kha fiang tein kan hmuh i Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu atu lio ah mithmuh ral kan ṭih, mithmuh lo ral kan ṭih lio caan ah hin minung leikap in timhtuah ding tampi um ve. Mak hna kan i ṭat hau, kut i ṭawl hau, hengcel in kut i ṭawl hau. Maw? Cun mithmuh ral zong ah fimkhur tein kan um le kan cawlcangh a hau ve. Cu chung in cun Pathian le sunparnak a lang hrimhrim ding kha hika hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a rak si i cu minung hna an i timhtuahnak ti cu ka rak relmi kha a rak si. Biaceihtu pasarih pakul kha cun phu thum hna nih khan muko kha an tum i thawl kha an khuai hna. An kehlei kut in meifar kha an i put i an orhlei kut in tum awk muko kha an i put. Cun Bawipa le Gideon caah vainam pakhat tiah an au. Pathian hi amah a ra in rian a rak ṭuan bal lo zeitik hmanh ah nangmah le keimah hmang in teinak petu zungzal a si ti kha hika hin fiang tein kan hmuh khawhmi a rak si. 21 ah khan ka van rel ṭhan hmanh lai. Cun riahhmun a velchum khan an umnak hmun cio ah an kir i ralkap vialte cu an le mu. Ralkap vialte cu an dih an au i an zamter hna. Cun muko 300 kha an tum tikah Bawipa nih ralkap vialte cu anmah le anmah kha an vainam in a tukter ciammam hna i ralkap hna cu Zereriah le Beth Sithah tiang an zaam. Pa Pathian nih anmah le anmah tu kha meifar a vanter hna, thawl a khuaiter hna, muko 300 a tumter hna tikah cun vainam in tuk hau loin an i tu i an zaam dih ti kha hika hin kan hmuhmi a rak si. Cucaah cun dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, Paul nun in Khrih a langh bantukin na nunnak in ka nunnak in Khrih mui langh ding kha Pathian nih a kan duh i Gideon nunnak in santlai lo te ka si, ṭihphannak he derthawm te ka si ti bu in a thim i a hmangtu Bawipa Pathian nih a kan thim i hi Lairam Laimi phun hna sinah a kan chiah ve tikah hin cu kanmah ṭhawnnak si loin Bawipa ṭhawnnak tu kha nitin te kan sawm zungzal hi a biapi tukmi a rak si i cucaah kan tlangtar bantukin ṭhawnnak petu Khrih thawngin Paul nunnak in Gideon nunnak in ral teitu vawlei teitu an si bantukin kannih zong kanmah nunnak hmangin kan Khrihfa nunnak hmangin kan Lairam zumtu pakhat cio nunnak hmangin ramleng i ummi zumtu nunnak hmangin Bawipa nih hin a ṭhawnnak langhter a rak duh i nikhat khat cu Pathian nih lam a kan hruai lai i zalong te le luat tein mithmuh ral mithmuh lo ral vialte a kan teipiak tikah Bawipa kan i lawm tuk tiah nangmah thawngin a si tiah Paul nih a chim i Gideon nih a chim bantukin kannih zong nih nikhat khat ah luatnak hnangamnak lawmhnak dik taktak kan hmuh tikah ṭhawnnak petu Khrih nangmah thawngin a si ti hi tuchun caan kan nun in thok in khi ni tiang kar kan hlan khawhnak lai Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hakha Thar.